Le Vox et Territoire d'écriture vous présente Le vent. Donc on dit n'importe quoi, ce qui nous passe par la tête. Rose de mai, Rose de mai, pourquoi rose de mai? parce qu'on est en mai. Parce qu'on est en mai. D'accord, alors fais ce qui te plaît. Eh bien, c'est bien ce que je fais là, non, tu crois pas? Non, je crois pas, non. Oh, que si. Non, alors je voulais faire une petite dédicace à Kraftwerk parce qu'il dit rendez-vous Champs-Élysées. Tu te souviens de ça? Rendez-vous Champs-Élysées. Mais non, rendez-vous à Château-Renard. Non, rendez-vous Champs-Élysées. En plus avec l'accent teuton, là, allemand, là. Rendez-vous aux Champs-Élysées. Avec un accent délicat, ça pourrait être rendez-vous à Château-Renard. Non, mais avec l'accent teuton. Rendez-vous Château-Renard. Oui, si tu veux. Rendez-vous à Château-Renard pour Oh. le mixtérature. Mixtérature. Et voilà. Au Vox de Château-Renard. Vous attend Vox. De Château-Renard. Mixtérature. Un mot lui dit qu'il peut le faire. Les douves de mon cerveau, asséchées, miroitantes de l'air pur, des sphères étoilées, divine présence à la fenêtre, auréolée de grâce, ardoise, rythme de la vie, écriture infinie, nénuphar de feu dans les entrailles de la femme. Les douves de mon cerveau, asséchées, miroitantes de l'air pur. Moi j'aime bien la nature et surtout c'est joli comme tout. Les roses, ça sent bon tout. Les arbres donnent des fruits, la nature vit. J'adore tout ce qui est rose, bleu. C'est les couleurs qui m'acclament vers le destin. C'est merveilleux, amusant, maintenant la nature parfaitement verte et bleue. C'est la vie et c'est bon. L'arbre dans le parc est immergé dans un concert de voix. Il écoute.
Les oreilles de la nature sont les écoutilles du monde. Minérales, organiques, quantiques, elles accueillent la musique de la vie. Écoutez, les pierres du château absorbent le son, les fenêtres le filtrent, les petits insectes se coursent sur le tronc de l'arbre efflanqué. Je suis cet arbre. J'entends leurs petites pattes jouer des percussions sur mes reliefs et mes cavités. Un papillon vient se poser sur une de mes bûches, juste là. Son battement d'ailes fait le tour de la terre. Parfum d'éternité. J'ai abdiqué sur tout sauf sur la beauté. We still have so much to sing. Le chant de la lie, de la lie, de la lie. Le voilà le voile vaporeux qui s'estompe, et tombe morne, et vole. Et vide de sens, je devine des fougères grimpantes sur mon mur nu qui auront la force et le courage d'être à moi, pour moi. Moi qui devine le tout, le bien, le mal et la mort qui approchent pour chacun de nous. Gardons-nous dans le bien. Je pense à vous. Le pilier, le chevalier errant, le templier à la sombre épée qui se pourfend. Mais si souvent, pas si souvent, j'allume des fois une chandelle pour vous, pour vos belles prunelles, ces filles inconnues, ingénues qui, je n'en doute pas, sont votre plus belle vue. Je voudrais vous avoir tout à moi, heureux. Que pensez-vous que vous trouverez au bout de la longue montée de cette rue du Vieux Château ? Un vieux château, ça c'est bateau. Et si vous passez sous cette arche dans la ruelle des 20 marches, combien de marches compterez-vous ? Il y en a 20, bravo à vous. Mais ruelle de la Gargouille, où que je cherche ou que je fouille, je n'ai croisé qu'un chat mignon qui ne peut pas porter ce nom. Leur chant désespéré. Qui, du poète ou de la nuit, a plus sûrement rendu l'âme ? Le concert nocturne des grenouilles s'est éteint bien avant le matin. Un merle a pris le relais, des phrases amoureuses. Blackbird, disent les Anglais, oubliant de rendre compte de son bec de paille d'or pâle recourbé. Amsel, Coltrast, a pris le relais des phrases amoureuses. Une hirondelle familière des lieux passe par l'ancienne porte, remaçonnée de propre, pierres, briques, tuiles, bois, ardoises, vol, soupçon d'air du souffle. Le pas promeneur, lent et doux, au passage sur l'eau, l'ouane y coule en paradoxe, transparence si sombre, mais si lumineuse, multitude serrée des arbres et des demeures. Là, où lézardent les lézards, non loin de la ruelle aux chevaux, l'homme a bâti sa maison, contournant le chaos de silex. Corbeaux funestes qui tentent de troubler le soleil. De leur noirceur de jet, ils recouvrent de leur substance sonore le calme de ce dimanche printanier. Le vent crée d'infimes vibratos qui ne troublent en rien leur chant désespéré. Savent-ils, sous la plume, que les chants désespérés sont aussi les plus beaux ? Dans le parc solitaire, le gendarme apeuré traverse la dalle de son pas pressé. Il semble fuir comme une bête traquée, peinant à trouver un abri dans la pâle lueur du matin. La nature est un vaste chaos où chacun tente de trouver une place dans une instabilité chronique et cruellement symphonique.
merveilleux. Château Renard. J'ai vu le château, mais où est passé le renard? Dans la salle de chasse, peut-être. J'y suis accueillie par les clameurs des chasseurs. Ils s'évaluent à l'aune de leur butin. Ah, les pirates locaux, engoncés dans leurs habits de seigneurs et affrétés de leurs sourires couperosés. Les flamèches de feu fournis dans la cheminée lèchent les briques. Il y a comme une odeur de sang séché. Elle s'y est agglutinée dans la suie noire qui recouvre ses parois. Je m'évade à travers les stores en bois. Ils donnent sur l'eau qui entoure le château. Tiens, des nénuphars. Oh, ils sont plus nus que phares d'ailleurs, car de fleurs que nenni, seules s'étalent leurs feuilles. Comme moi, elles attendent les fruits de la vie. C'est merveilleux. Au secret des racines et des troncs et des lignes, au terril minuscule de ces récits en ruine, la mémoire est enfouie comme un récit gardé. Les corbeaux du château près du bourg ont dormi, et leur voix, dans leur veille, cherche en vain la limite, l'extrême limite du jour. L'aile et l'œil ont ce noir, comme au trait du soleil qui contredit l'horloge. Le paradoxe intime d'un paradis concret qui contient tout le jour, et se noie dans les douves, hésite, et ose enfin devenir mois de mai. C'est le bois sous son poids qui déploie ses lignées, récit d'une autre histoire, et ces mots n'en sont pas. La nature partagée sonne une heure présentable avant de s'inviter entre les tours de pierre à la table oubliée du château qui se noie. Comme une porte ouverte sur un monde enfermé. Un chat en alerte, queue dressée à pointe blanche, un cierge dans l'herbe. Le chant des corbeaux.
les douves de mon cerveau, asséchées, miroitantes de l'air pur, des sphères étoilées, divine présence à la fenêtre, auréolée de grâce, ardoise, rythme de la vie, écriture infinie, nénuphar de feu dans les entrailles de la femme. Quand nous étions des rois, vierges, vignes s'enlacent et rampent par les douves, de toutes rides, de toute l'eau. Quand nous étions ces pas de verdure entre les pierres, en suspension. Quand nous étions des reines à la table, à goûter avec des princes en plastique, et derrière les rires, la belle solitude, des jeux et de l'attente d'une pause à transfigurer en cabane sous les arbres, ramures des tuiles et des roses, servies sous un couvert d'été. Le vent qui passe avec nos yeux sur toute l'eau, sur toute ride, et les fenêtres qui frémissent au miroir de son simple souffle. La cheminée rougeoie encore, le chant fort des ailes pianote encore. Sa fugue à la cime des tours souffle. Que nous sommes ces rois, que nous sommes ces reines d'un jour. Je pense à vous. À quoi rêvent les réverbères? Rêvent-ils seulement? Car rêve-t-on quand on surveille, d'un œil qui ne dort jamais, les chiens impolis et les passants pressés? Mais celui-ci rêve peut-être de devenir feuille, tige ou vrille, ou de multiplier par 8 ou 1000, et de transformer en vitrail le trapèze vide de son œil blanc. Oui, celui-ci rêve peut-être, parce que sur son socle de pierre, un mot lui dit qu'il peut le faire. Become. Ce réverbère rêve en anglais. Je pense à vous. Sorcière. Sorcière. Dans le parc du château, un arbre perdit un jour sa couronne et sa vitalité. Roi déchu posé sur la pelouse, il repose splendide sur ses moignons. Il est tronc, sceptre, écorce. Son écorce est un paysage de dunes. Le vent y a sculpté des crêtes autrefois boueuses, des croûtes aujourd'hui asséchées. Dans le ciel, des oiseaux s'ébattent et débattent. Ce qui en somme revient au même. Je me débats avec la pesanteur sur la souche qui me sert de tabouret. Ça croasse de partout, ça piaille, ça chante, ça fait des tris, des coucous, coucous, coucous. Les gorges des oiseaux manifestent leurs cortèges invisibles, brandissent les banderoles de l'instant qui défile. Éternel sortilège. La sombre épée qui se pourfend. Parole. We still have so much to sing. Sorcière.
Les sangles longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça de là, pareil à la feuille morte. Cette poésie parle de l'automne, mais aujourd'hui, on est en printemps. Je pense à vous. Le chant des corbeaux. C'est merveilleux. Stay until you stay. J'ai abdiqué sur tout. Heureux. Stay until I start to feel. Ce vieux bulldog qui m'engueulait du four de sa bouche édentée, je ne l'ai pas prise en photo. Cette dame au sourire charmant qui saluait tous les passants, je ne l'ai pas prise en photo. Ce bichon mâchant un épi dans la lumière du plein midi, je ne l'ai pas prise en photo. Cette voix rauque et cet accent, ceux de ces deux touristes allemands, je ne les ai pas prises en photo. Et je n'ai pas osé non plus photographier l'arrêt du cul de cet homme dont le jean bâillait. Mais c'est au fond de ma mémoire, qui fait office de chambre noire, que je les ai clic-clac-murés. Un vieux château. Loin y roule en paradoxe. La mémoire est enfouie comme un récit gardé. Je suis cet arbre. Leur chant désespéré. L'extrême limite du jour. Je me balade dans Château-Renard. Un habitué prend son demi à la terrasse du bar du marché. Un peu plus loin dans la rue, un monsieur sort son sac poubelle. Un attroupement s'est formé sur le perron d'une maison. Une dame est là, en peignoir. Une autre en pantalon orange. Un autre en casquette. Celle-ci porte une canne. Celui-ci se gratte l'oreille. Scène de la vie quotidienne. Tient un appartement à louer, juste en face du Fox. Et là, les joyeux participants, ils ont fait le plein de photos, de paroles. Ils ont échangé. La table est dressée. Ils recouvrent de leur substance sonore le calme de ce dimanche printanier. Un mot lui dit qu'il peut le faire. Quand nous étions ces pas de verdure entre les pierres, en suspension. Still me.
Unstill me. Stay until you stay. Stay until I start to feel. And fill me with such feelings that make me uneasy. But take it easy on me. We still have so much to sing. Steal me. Steal the moment. It's still you I feel. Fill me with the songs you sing, 'cause I will never be still until you say you stay. So stay still. Contournant le chaos de silex. Je ne l'ai pas prise en photo. La belle solitude. Rythme de la vie. Cette poésie parle. Ils recouvrent de leur substance sonore le calme de ce dimanche printanier. Un mot lui dit qu'il peut le faire. Quand nous étions ces pas de verdure entre les pierres, en suspension. Contournant le chaos de silex. Je ne l'ai pas prise en photo. La belle solitude. Rythme de la vie. Dans le parc solitaire, Des oiseaux s'ébattent et débattent. Et les fenêtres qui frémissent au miroir de son simple souffle. Et de transformer en vitrail le trapèze vide de son œil blanc. dans le parc solitaire, ils recouvrent de leur substance sonore le calme de ce dimanche printanier. Cette poésie parle. Et les fenêtres qui frémissent au miroir de son simple souffle. Et de transformer en vitrail le trapèze vide de son œil blanc. Contournant le chaos de silex. Pierre, briques, tuiles, bois, ardoise. Des nénuphars. Fais ce qu'il te plaît. Ils attendent pas que ça. Pierre, briques, tuiles, bois, ardoise. Ils attendent pas que ça. Territoire d'écriture. Multitude serrée des arbres et des demeures. Et se noie dans les douves. Sur un monde enfermé. Le destin. Bravo à vous. Amélie Pontalier. Armel Le Goldman. Aurélie Clou. Camillus. Chris Siparis. Cherby Evelyne. Fabrice Selingan. Ibo. Camille Kev. Nathalie Rouvanès. Yann Pagès. Richard, Stéphane Charles. Yann K. Amélie Pontalier. Armel Le Goldman. Aurélie Clou. Camillus. Chris Siparis. Cherby Evelyne. Fabrice Selingan. Ibo. Camille Kev. Nathalie Rouvanès. Bravo à vous. Le destin. Territoire d'écriture. Amélie Pontalier.
Armel Le Golden, Aurélie Claude, Camillus, Chris Siparis, Cherby Evelyne, Fabrice Selingan, Guibaud, Camille Kev, Nathalie Roumanès, Yann Pagès, Richard, Stéphane Charles, Yann Kahn, Amélie Pontalier, Armel Le Golden, Aurélie Claude, Camillus, Chris Siparis, Cherby Evelyne, Fabrice Selingan, Guibaud, Camille Kev, Nathalie Roumanès, Yann Pagès, Richard, Stéphane Charles, Yann Kahn, Amélie Pontalier, Armel Le Golden, Aurélie Claude, Camillus, Chris Siparis, Cherby Evelyne, Fabrice Selingan, Guibaud, Camille Kev, Nathalie Roumanès, Yann Pagès, Richard, Stéphane Charles, Yann Kahn, Amélie Pontalier, Armel Le Golden, Aurélie Claude, Camillus, Chris Siparis, Cherby Evelyne, Fabrice Selingan, Guibaud, Camille Kev, Nathalie Roumanès, Yann Pagès, Richard, Stéphane Charles, Yann Kahn, Amélie Pontalier, Armel Le Golden, Aurélie Claude, Camillus, Siparis, Cherby Evelyne, Fabrice Selingan, Yann Pagès, Richard,